نتشكر أهالينا في السليمانية على إرسالهم بعض المساعدات للأهالي متضرري الزلزال في المقاطعة. واليوم ستقوم هيئة الشؤون الاجتماعية والعمل بتوزيع 1350 سلة غذائية على العوائل المقيمة في ناحية الأحداث وفافين. وبهذا الصدد نتشكر مرة أخرى أهالينا في السليمانية على تقديمهم هذا الدعم للأهالي المقيمين في المقاطعة. Em spasiya xelkê me ê Silêmaniyê dikin ji ber di vê erdhejê de hatiye çêkirin miletê me wek ê gelê yani ê bi derê hundir Şehba de jiyan dike we jî pir zirar dî. Li ser wê esasî jî xelkê me ê Silêmaniyê em ji bîr nekirin û hinek musaade ji me re şandin musaadet ğizaiyê nixwe. Hev musaadanê jî wek desteyê karûbarê civakî ê ser bisekinê û ê werê belavkirin di hundir navçeyê Ehdas de û ê Fêfîn de مواد غذائية 1350 ê li ser muqîmîna werê belavkirin û 700 jî li ser malbatê feqîr hundir Ehdas de ê werê belavkirin û em dîsa carekî din em spasiyê gelê me ê Silêmaniyê dikin hev tiştana bi me re xware kirin. في منهم مندمجين مع بعضهم. تمام. شيل الثلاثة.